Bu benim galiba YouTube'a yükleyeceğim ilk yemek videom. Benden hep mutancana tarifi, Osmanlı yemeği istediniz. Ben ilk olarak mutancana ile başlamak istedim. Bu zaten benim de en çok sevdiğim ve hani en çok keyifle yaptığım, en çok keyif yediğim yemek. Ya temel şöyle, meyvenin asitlerini hayvansal yağlarla doyuruyoruz. Aslında tam tersi, hayvansal yağları meyve asitleriyle doyuruyoruz. Birazcık böyle tarçınla, sumakla, balla tatlandırıp lezzetlendiriyoruz ve ortaya harika bir Osmanlı yemeği çıkıyor. O zaman başlayalım. Mutancana, ana malzememiz kuzu, kuşbaşı, sinirsiz ve biraz yağlı olmasını tercih edelim. Arpacık soğanı, aromasının düşük olmasını istiyorum. Tabii ki tereyağı. Ondan sonra kuru meyvelerimiz var. Kuru kayısı, kuru erik, kuru incir, kuru üzüm. Bunların destekleyicisi bademimiz olacak. Kabuklarını soyacağız. Ondan sonra baharatlarımıza gelelim. Bal, tarçın, sumak ve tabii ki tuz. Bir parça tereyağı ile başlayacağım. Yani aşağı yukarı bir kaşık yeterli olacaktır. Tabii ki bu dediğim gibi her zaman sizin damak tadınıza bağlı. Önceden ısıtılmış bir ocak olursa daha iyi olur. Çünkü yani Osmanlı yemeklerinde evet genelde terletme yapılır. Ama ben yine de bir parça karamelize olsun istiyorum benim kuzu etlerim. Onları böyle atıyorum. Şimdi birazcık böyle renk alsın. O manyak reaksiyonu, karamelize olma olayı ortaya çıksın. Etin içindeki şeker yansın. Lezzetlensin. Kavrulsun. Ondan sonra arkadan arpacık soğanlarım gelecek. Arpacık soğanlardan sonra meyvelerin bir kısmını atacağım. Mesela daha böyle zor eriyen işte kuru üzüm, kuru erik gibi. Onlar gelecek. En sonunda işte kayısıdır, baldır. Onlar sırayla gelecek zaten. Bunların sıralamasını size canlı olarak göstereceğim. İyicene karıştırdık. Çok karamelize olmadı şu an ama biraz daha arpacık soğanları atacağım içine. Onun aromasını çekmesini istiyorum. Etin aroması arpacık soğan da geçsin. Çünkü Osmanlı yemeklerinde bütün amaç lezzetlerin özdeşleşmesidir. Şimdi böyle arpacık soğanlarım var. Onların ki burada soyulmuş var, onu da söyleyeyim. Soğan atıyorum. Ya gramaj vermedim ama aşağı yukarı bir 800 gram kuzu eti yeterli olacaktır. 700 gram, 800 gram. Arpacık soğanda 15 ile 20 arası diyebilirim. Yeterli olacaktır. Zaten malzemeleri koydukça ben size miktarları vereceğim. Daha kolay anlaşılır olsun diye. Şimdi soğanların da biraz ölmesi lazım. Büyük soğanlar, arpacık soğanları bütün kullanacağım. Çünkü görsel olarak daha hoşuma gidiyor. Ve lezzeti tam içine çekiyor. Tam o etin, bütün kuru meyvelerin tadını alıyor. Şimdi bu şekilde biraz daha soğanları öldüreceğiz. Ondan sonra meyvelerimize devam edeceğiz. Şimdi biraz daha zor ölecek badem, kuru erik ve kuru üzüm ekleyeceğim. Yani aşağı yukarı nasıl diyeyim size? Bir 20-30 tane kuru üzüm, yine bir 20 tane badem ve bir 7-8 tane, 10 tane kuru erik yeterli olacaktır. Şimdi şöyle, normalde tarifin başında koymadım ama birazcık meyvelerin yumuşaması, hani yemeğin kendine gelmesi için birazcık et suyu koyacağım ben içine. Onu da hani aşağı yukarı bir kase yeterli olacaktır. Onu da böyle ekliyorum. Bu süreç devam edecek. Arkasından incir ve kayısı ekleyeceğim. Dediğim gibi incirle kayısı ekliyorum. Şimdi bunlar daha çabuk dağılacağı için en son koydum. Biliyorsunuz Osmanlı mutfağında domates yok. Bir parça tuz atıyorum. Osmanlı mutfağında domates yok. Ondan dolayı biraz daha böyle kuru meyvelerle lezzetlendiriliyor. Şeker tadı veriliyor. Şimdi bunu biraz karıştıracağım. Bir parça çubuk tarçın atmak istiyorum içine. Onu da attım. En son olarak da bal koyacağım sumakla birlikte. Ve yemeğimizin artık bundan sonra pişmesini bekleyeceğiz. Biraz da bu kayısıyla incirin öldükten sonra biz hazırız ve servise geçeceğiz. Osmanlı Edirne Saray Mutfağı'ndan mutancanayı anlattım. Bu benim en sevdiğim yemek. Gördüğünüz gibi hafif karamelize oldu. En sevdiğim yemek. Umarım siz de beğenir ve yaparsınız. Miktarları için de yaklaşık 5 incir, 5 kayısı yeterli olacaktır. Onu da söyleyeyim ek olarak. Afiyet olsun. Gördüğünüz gibi dumanı üstünde harika bir Osmanlı yemeği Edirne Saray Mutfağı'na ait mutancana hazır. Afiyet olsun demiştim, sunumumu yaptım. Birazcık böyle bugün çok soğuk espriye vaktim olmadı. Size çok fazla soğuk espri yapamadım. Sadece tarif anlattım. Çünkü çok istenen bir yemekti. Biraz daha ciddi yapmaya çalıştım. En son bunun üstüne size püf nokta söylemek istiyorum. Bir parça tereyağıyla birazcık bal koydum. Böyle bir parlak olsun diye. Fransızlar buna beurre monté diyor. Biz de kendimize işte böyle bir şeyler yaptık. Buyurun afiyet olsun.